Tu nipi kal pen dahna nipi kal hi. Monday ni zingsang in ah, zingsang ka thawh ciangin ah Zomi Nam mail ka et leh Dr. Do Kham in hong nusia cih mail ka muh ciangin ah zong um ngam lo, cih nading mail thei lo in ah lamdang sa mahmah in ka um zo kei phial hi. Mail tuamtuam ah hong ki-at in ah khangno pawlkhat bangin Dr. pa aw, Dr. Do Kham aw, ei nuntakna kilaih thei leng kilaih nuam mah siang e a ci tawh bang tawh mail sungah tu tan le kal khat sung tawntung tu ciang dong mah ei Zomi Nam, ei Zomi Diary tongsan a ki-at ngiatngiat hi. Tua laitak kei lungsim ah zong bang om hiam cih leh Dr. pa aw, ka zi ka ta na en ding hi leh nang tangin kei si nuam zaw ing. Bang hiam cih leh ei Zogam Zomi a dingin ama nasep zah penpen ka nuntak sungah sem khia zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah tua bang lungtang a nei leitung bup ah Zomi tampi tak ki-om hi. Kimual liam bang ci ding, kikhasia tek hi. Ahi zongin ei um zo kei phial zongin ah Zomi aksipi, Zomite zuapa ahi Dr. Do Kham in hong nusia taktakin tu zingsang in ah a kivuina, lei-a kituhna zong YouTube pan ki-en khin hi. Ki-en tek dingin zong hong lamen ing. Tua ahih manin gam tuamtuam a om Zomite in hih bangin ah Dr. Do Kham hong nusiatna hangin sunna bawl tek uh ahih manin Zomi Innkuan Kuden zong bawl ni cih bang maimai hi lo in ah ei Korea om Zomite in zong Dr. pa ei itna, ei lainatna taktak ei lahkhiatna in ah tuni in ah sunna hun khat bawl ni cih zanitakin zikmin tawh ka na kikum uh a, tua manin ah tua hun tomno khat a la hiang cih hong gen nuam ing. In ah tu in ah Dr. Do Kham i tangthu tomno pulakna Zik Vice President Sia Cin Ngaih Lian, Pastor Cin Ngaih Lian in hong nei ding hi. Amah sam ni. Zanitak Zomi Innkuan Korea upa pawl makai meeting neihna sungah Zomite i pa, Zomite i makaipipa le Zomite aksipi ahi Dr. Do Kham hong nusiatna tawh kizui in ah tuni in ah Korea om Zomite in ah zong sunna hun bawl ding ci-in ah geelna a kineih mah bangin ah OB te in ah ama i tangthu tomno pulak dingin ah kei hong seh ahih manin a kicing kei zongin ah kei i kaihkhop ban ciang hong simkhia ding hi ing, hong pulak ding hi ing. Dr. Do Kham si cih hong kigen mail sungah ka muh tak ciang ka khitui luan cih tak in hong luang a, hun sim nitak sim in ah YouTube ahi zongin ah, mail ahi zongin ka et tak ciang ka et sim in ah ka khitui hong luang hi. Bang hangin ah ka khitui luang hiam cih ka ngaihsut tak ciang a sihna zong na ka sa a, ahi zongin ah Do Kham kan in ah Zomite it ding makai om lo ding hi cih ka ngaihsut tak ciang ka khitui nakpi tak luang hi. Tu in ah a tangthu tomno hong gen ning. 1959 a ni le a kha bel mu keng in ah Saipi Mual Tonzang myone ah Zogam ah suak in a pa Pa Hen Kai hi a, a nu Pi Zam Cin hi. Pianpih sanggam unau kua nih in ah, a khatna Nu Niam Khua Cin, Kalaymyo Kawlpi ah tengin, a nihna Pa Ning Khua Cin hi, bang khat sungah zong mu ding in ah, zan in ah a sih ni a han a luang kisialna mun ah a hawh a sanggampa Pa Ning Khua Cin zong mu ding hi hang. Amah zong Mali panin ah US a tung hi, tu laitakin ah US a om hi. Pa Cin Ngaih Thang 1991 kum in ah hong nusia hi. Pa Khual Za Nang Kalaymyo ah om lai. Reverend Doctor Cin Do Kham, Tulsa, USA. Haklang Vumzanang Kalaymyo le Yangon ci-in ah Kalaymyo a om zel, Yangon a om zel ci dan hi. Tua khit tak ciangin ah Nu Niang Man Vung Kawlpi a om hi. Lia Man Do Cing hong nusia khin hi. A neu pen Peter Khua Lam Mang Zangkong a om a, amah pen Sian Nui lawmpa hi. Peter Khua Lam Mang pen Zangkong ah ka sang kah lai-in ah ko ka nih un ah a lum khawm hilhial hi uh. Tua khit tak ciangin ah Zangkong ah Grace Assembly of God Church ah Youth Pastor a sep laitakin ah US ah na pai in ah, tu-in ah US citizen a ngah zawh 1991 kum khawng pan kipan in ah a ngah hi mai hi. A zi pen Doctor Siraphon Kham ci-in ah, pawlkhat ten ah et cih khawng khat zong mate, om hi. Ahi zongin ah hih a tangthu a te in ah Siraphon ci-in ah hong suaksak hi. Tanu Mary kum 19 le tapa Joshua kum 14 nei uh hi. Pasian nasep kipat cilna pen Yangon Grace Assembly of God Church hi in ah, Pasian hehpihna tawh Zomi sungah doctor ngah tampi tak i um kawmkal ah Doctor Do Kham pen doctor thuam nih le zahtakna doctor, honorary doctor, dimin, sorry, divinity, Doctor of Divinity a kipia hi. Tua ahih manin dimin, DD le PhD a ngah Zomite pa hi ci-in ah kong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin ah leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance ah General Secretary a sep laitak hi a, Zomite hong it hong ngaih luat manin ah hih khakham vei lawh in ah hong nusia hi ci-in ah gen lehang kikhial lo dingin ah ka ngaihsun hi. Zomite hong it zia, Zomite hong makaih zia le hong vei zia hih teng hi bak in ah, tua khit tak ciangin ah ama khan sungin ah pahtawina tampi tampi tak na na ngah a, tua teng khempeuh i et tak ciang nam tam nam sawm val bangin ah, a tomkim in ah award ci-in ah, a tangthu a ten hong pulakna 2006, 2007 kum in ah Outstanding Faculty Service Award from Oral Roberts University panin ah khat na na ngah hi. Tua khit tak ciangin ah Reaching Your Maximum Potential ci-in ah laibu khat 2011 kum in ah na adingin ah tua hangin zong pahtawina khat a na ngah ngei pa hi. Historical Values and Modes of Leadership in Myanmar, Assessment of Roots of Values Among Christian Leaders in Yangon, 1988, PhD dissertation, Trinity International University, Chicago, US panin ah na na ngah hi. Helping International Students Increase Their Prayer Activities, 1994 kum, Dimin Project, Oral Roberts University, Tulsa, UK panin ah na ngah hi. Partnership Issues and Challenge in Asian Mission, in Asian Church and God's Mission ci-in ah Von Suk and Julie Ma, Manila panin ah na na ngah hi. Myanmar in the New International Dictionary of Pentecostal Charismatic Movements ci-in ah Stanley Burgess i laibu a na tungtawn in zong award na na ngah hi. The Untold Story ci-in ah Impact of Revival Among the Chin People in Myanmar, Journal of Asian Mission, volume khatna, 1994 kum in ah na na ngah hi. Book review ci-in ah A Guide to Short-Term Missions, A Comprehension Manual for Planning an Effective Mission Trip by H. Leon Greens in Evangelical Missions Quarterly, April kha in ah ngah hi, 2005 kum. Strategic Partnership in Global Missions, Special Lecture at Ministers Alliance Continuing Education Seminary, September 2007, Oral Roberts University panin ah ngah hi. Developing Effective Missions Program in Local Churches. Special Lecture at Ministers Alliance Continuing Education Seminar, September 2007, Oral Roberts University panin ah award ngah hi. Biblical Perspective on Cultural Diversity. Mini Lecture at the 8th Annual Multicultural Conference, 2007, Oral Roberts University panin ah ngah hi. Theological Education and Building Healthy Church, SPS Annual Meeting at Leeds University, March 2006 kumin ah ngah hi. Contemporary Pentecostal Issues, paper presented at a workshop at World Assemblies of God Congress in Indianapolis, US, 2000 kumin ah na na ngah hi. In hih bang teng in ah award a ngahna in ei Zomite a dingin ah etteh tak mahmah pa khat hi a, tuni in ah ama nuntakna i et tak ciang amah bang Zomite sungah makai bang hun ciang hong suakkhia tam, hong piangkhia tam ci-in ah kilaina mahmah hi. Tua khit banah Zomite sungah na lianpi a sepna a kitel lian in ah kei theih ciangah ci lehang, ZYA ci-in ah Zomi khangno kipawlna pawlpi Kalaymyo ah, tua lai-ah hawmsiam zuapa ci-in ah pahtawina khat na na kipia a, a man zong a om hi napi in ah, hih PowerPoint ah hong guang khial, hong guang kha man lo ka hih manin ah tua zong mail sungah mu thei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah ama nasepna a tuamtuam tampi tak i muh banah Philippines Asia Pacific Theological Seminary ah Dean of Student mate, tua zong na na sem mi hi. Tua khit tak ciangin ah Associate Pastor, Eastland Assembly, Tulsa, Oklahoma, 1991 panin ah 94 ciang na na sem a, Associate Pastor, Community Gospel Church, Melrose Park, Illinois, US, 1994 pan 96 sem in ah, Missionary to Philippines, 98 panin ah 2002 dong, tua bang danin ah ama nasepna kimu thei hi. In den a kong gensa mah bangin ah Youth Pastor, Grace Assembly of God Church, Zangkong ah 85 panin ah 87 dong na na sem hi. Tua khit banah seminar tuamtuam le Lai Siangtho sang tuamtuam ah gam 35 valah thugenna, laihilhna tuamtuamte na na nei hi, cih tuni-in ah a tangthu a tomin ah hong pulak hi. Topa in a nusiat a zi a ta kipan Zomi, a it Zomi, a nuntakna pia a Zomite hong makaih, makaipipa ahi Zogam Archbishop Do Kham, Topa Pasian in ah Abraham ang sungah tawldamna pia ahih manin hong nusiat lai zi a ta kipan Zomi a kom a ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen ci-in ah tuni-in ah a tomkim in ah tua zah ama tangthu hong gen hi ning. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni-in ah Doctor pa zahtak piakna hun hi ding a, zik OB teng a mai-ah hong kigual thei le uh cin. Tua sungin ah minute 1 sung zahtak piakna pia ding hang a, tua khit ciang minute 1 khit ciangin ah thungetna, mipi in ah lungsim thungetna hong nei un la, ko OB teng in ah a gingkhia thungetna hong nei nungin a tawpna ah BMC pastor pa in ah hong khupsak ding hi. Tua sungah e bulphuh ding, e thungetna e bulphuh ding pi pen ah a khatna Doctor pa i innkuanpihte a ding. A nihna ah Doctor pa hong nusiat a na hang a a dah a kap leitung bup a Zomite khempeuh hehnepna i ngah theih nading tua thungetna ngei ni. A thumna ah Doctor pa mah bang a itna le deihsakna tak tawh Zomi a it a vei makai thak tampi tak Topa Pasian mailam ah hong piak nading tuate bulphuh in ah, tua teng thum bulphuh in ah thungetna nei ni ci gen nuam ing. Tu in ah e vekin dingto in ah Doctor pa zahtak piakna minute 1 sung dai taka dinna nei ni. Tun tua pan maw. Khat, nih, thum, Doctor pa zahtakna pia ni. Thungetna nei ni. Pasian aw, a beisa un ah Topa Zomite ngiatna, Zomite makaihna le Topa Pasian Zomite tungah thuai tam si lak Topa Pasian ngiatna. Aw Pa Pasian, Pasian a te tuni a Topa nangmah ang suak Topa kawl nga ding a Topa. Aw kum lai Topa Pasian Zomite le Topa Pasian ngiatna. Pa Pasian nangmah mai na Topa ni na heh ni na hong pian na kote thuak na kote khitui te Topa hong sak in. A lam ni na Topa Pasian kote sung Topa daihna kina kilemna kituahna te Topa. I do kami nusiatna Topa Zomite lungtang sungah gen ding le Topa Pasian theih ding na ka sungah An ta sa deuh amah bangmah lian Topa Zomi makai tampi tak Topa Pasian hong pia lai ta. Jesu Topa Zomite sungah Topa i pianna Jesu. Kote hong bawl in ah, hong cing hong kem hong khoih hoih a vanglian kong biak Topa Pasian, na tapa Sia Do Kham hih leitungah kum 54 tawntung nong kop manin ah nong hehpihna Jesu min tawh kong phat masa uh hi. Topa, ama nuntakna nong laksakna hangin ah Topa, ama innkuanpih a zi a ta, a innkuanpih a tanaute, a beh a phung, tua khit tak ciangin ah Zomi khempeuh in ah tu laitakin ah thungetna hamsa khat nangma tungah kong ngen nuam hi Topa. Nang a dingin a haksa lo ahih manin ah Topa, hih thungetna hamsatna kihehnep zawhna Topa, nangman na tate tawh nong tunsak ding Jesu min suang thu kong ngen uh hi Topa aw. Hih khitui naptui a luangte Topa, nangman nulsak inla, nangma kiang kong tun tak ciangin ah nangman hong genkhia ding na hihna tawh kihehnem zo ding na tate thupha hong pia in. Aw Topa, Sia Do Kham min a kimu sim, a kizak sim in ah Topa, ama i hong nusiat ahi pilna siamna le kimakaihna midang deidan lo in ah Topa, na a sepna, nangma hong itna hangin ah, nangma gam le lei a ding, mi gam a, minamte a ding in ah Topa, a kipiakkhiatna a etteh thei ding in ah Topa, nangman na tate thupha hong pia lai ta in. Aw Topa, nangman na tapa a sihna nangawn in ah, a luanghawm nangawn tungtawn in ah nangma hoihnate na pulak a, nangma ompihnate na pulakna hangin lungdamna kong ko uh hi Topa. Mailam tak ciangin ah zong Topa, hih Sia Do Kham mah bangin ah Topa, nangma hong it in hong zahtak in ah, minamte a it ding, a khual ding, a vei ding le a sem zo ding, a kipia zo ding in ah Topa, nangman Zomite nong omsak lai ding Jesu min suang thu kong ngen uh hi Topa aw. Nangman na tate hong lampihna, hong lamkaih den Topa na hihna nangman hong musak ta in Topa. Hih a luanghawm nangma kiangah, aw Topa, nangmah in ah a nuntakna nong laksakna hangin ah Topa aw, aw, amah in nangma kiangah hong pai khin hi. Tua ahih mah bangin ah Topa, Zomi khat ciat mahmah zong amah i paina munah, nangma i ang sungah kong pai theihna munah, nangman Zomi khat ciat, aw Topa, a kiging thei dingin ah nangman na Topa Jesu Khrist tungtawn pan ah nong piak ahi hi Topa, suahtakna, gualzawhna le Topa, kha suahtakna, nangma i ta hih theihnate Zomite tungah nong piak ding Jesu min suang thu kong ngen hi Topa aw. Nangma tungah lungdam kong ko zawk nang uh leh Topa, hih hangin ah Topa, lungnem khuangai